Pauchapna hi ka pauchap hiam. Hepina a dim ka biak leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk ah hin nangma thu thiangthote sim tha ding leh genkhawm kit dingin, zilkhawm kit dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatute lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak ah hetthiam u, kumtuang lopina lampi ka zot zing lai u ka Khristian hinkhua siamphatu ahi thei ngeina dingin nang in ei malsawm dingin la malsawmna ka don uh ahi. Ka mimal mal un ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei holimpi in tin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Kumtuang lopina lampi zuan ah chia zing i hina ah hin, kochuam ah i phatchuampite a pathumna ka hung gen nuam a. Kochuam ah i phatchuampite a pathumna chun, Thagau Thiangtho thilhitheina ah chun i taksa uh hi a zo thei ahi. Thagau Thiangtho thilhitheina chun i taksa nopnate zaw thei ahi ti kha i thupi, kochuam ah i phatchuampite pathumna hung hi ding ahi. Pakhatna khan hin tam i mu dan i gen a, a panina chun Thagau Thiangtho zilsakna chun ei siam bukim ahi dan i gen a. Tuni tâk ah hin Thagau Thiangtho thilhitheina chun i taksa nopnate haw zo thei ahi dan i sim gen ding kisingsa hitin. Bible châng, Peter thot khatna bung 1na châng 9 hung sim masang ka. Peter thot khatna bung 1na châng 9. La ginzal ua thagau hukdamna chu chang ding la hi ta ngal un. Rom bung 8na, zia hi vak simkhawm le hin uh ka nuam a. Rom bung 8, Rom khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 8na, châng 5 kipat in châng 8 tiang hi vak simkhawm hitin uh, a zaw leh châng 13 leh 14 le simkhawm le hin uh ka nuam a. Romte bung 8 châng 5 kipat in châng 8 tiang a ging in vak simkhawm hitiu, sim hitiu le. Taksa dan zuite chun taksa lam thilte a lunggul sek un; himaleh, thagau dan zuite chun thagau thilte ma a lunggul sek ui. Taksa lam thilte lunggulna chu thina ahi'n, thagau lam thil lunggulna chu hinna leh thamuanna ahi ngal a. Taksa lam doidan vang Pathian tawh kimêlmâkna ahi'n, Pathian dan tawh kituakna a um puai, um le a um theilo him ahi. Ziaziakchun, taksa umte chun Pathian a kipâksak thei puau. Châng 13 leh 14 le vak simkhawm kit tiu. Taksa dan ah la um zing uh chun thi ngei ding la hiu; himaleh, thagau ah chun taksa thilte la tha zing ua leh vang hing inlau. Pathian thagau pui ah um tapote chu Pathian chate ahi ngal un. Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. I sim masatnau ah Peter thot khat bung 1na châng 9na, La ginzal ua thagau hukdamna chu chang ding la hi ta ngal un, a ti. Sapau ah chun, Receiving the end of your faith, the salvation of your soul, a ti. I ginna zal ua thagau hukdamna changte i hi tau a. Thagau hukdamna chang ziang le hin u leh i taksa uh hi hukdam hi nailo ahi. I thagau hi hukdam ahi tai. Hilele i taksa pen uh hi hukdam hi nailo ahi. Piangthak maleu hinle taksa umna lai i hiu ti chu a kichian ma ma zing ahi. I Bible châng in mun chuam chuam in phatak chan ei hilchian a, vak sim kit leng. Peter thot khatna bung 3na châng 21na chun hitin a kizik a, Peter thot khatna bung 3na châng 21 ah chun, Zia kibatpi baptisma chun taksa buaknate sukthianna bep hilo in, Pathian lam ah sia leh pha hetna sukthianna hizaw in, Jesu Khrista thokitna ziakin tu'hin a hun hukhing tai, ei ti. Taksa buakna sukthianna a ti kha ka doi pen ahi. Taksa umna lai i hi ziak un taksa doidan chu thagau lam doidan tawh kibanglo ahi ziak ah chun, zia pen kha sukthian zing a ngai ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Vak le chia kit hitin, Peter thot khatna bung 2na châng 11na chun le hitin a kizik a, Doitakte haw, Mikhual leh malzin la hi ziak un, thagau do sek taksa nopnate chu haisan dingin ka hun ni la hiu, ei ti chu. Khualzin, mikhual mai i hiu a. Khawvel hi i khualzinna gam uh ahi, i in ding uh chu van gam, van khawpi ahi. Zia khualzin i hi lai ah, in lam zuan ah i chia zing lai ah, ei subuai thei, a phachuam lo ding, i natna ding, i Khristian hinkhua subasam ding, i zot lai lampi, i in mun i zotna lampi ei tunsak theilo ding khop ah buaina umte haw kha, ziate haw kha ei do sek nopnate, taksa nopnate ahi ziakin ziate haw chu haisan dingin Peter in a la zik ahi. Zia chu nang leh kei â dingin ei la zikpiak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa nopnate haisan ding, mikhual leh malzin i hi ziak un a ti sese chu. Mikhual leh malzin i hi lai ah, tuma lam kha le sermon in i gen ta, beigualna'n le local ah finance pu'n le a la gen ta. Khualzin mai i hi ziak un bang a hem i buaipi uh chu? Puakdaw theilo ding, keng theilo ding, i in lam tut theilo dingte haw buaipi mai mai i buai ding ahi diam? Ziate haw chu taksa utnate, taksa doidante ahi sek a. Ziate haw kipat chu kisuthiang dingin, ziate haw chun i thagau lamte kha a do sek a. Ziate haw pat chu kisuthiang ah, ziate haw chu haisan dingin i Bible in ei la don, ei la ni ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthak i hi nung ah chun le taksa umna lai i hi i ti. Zia taksa umna lai i hina chun, min ama mimal in taksa doidante haw chu do in a zo ziang thei diam i ti ahileh, zo theilo ding ahiu. Kuama chan amau hatna, amau ut dan ah, amau ti dan ah, amau thupukna dungzui ah zo ziang theilo ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Kochuam ah Thagau Thiangtho in na a sep ah, zia Thagau Thiangtho nasep, Thagau Thiangtho chu i kipuisak lo ahi chun, mimal in eima hatna, i taksa nopnate chu va zaw ziang thei hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun kochuam ah i phatchuampi thei chu Thagau Thiangtho in na sêm ah i taksa nopnate chu zo thei i hiu ti kha i kihetmil lo ding ahi. Dan ah khan i sim ta, Rom bung 8na châng 13na khan, taksa dan ah la um zing uh chun thi ngei ding la hiu; himaleh thagau ah chun taksa thilte la that zing ua leh vang hing inla, a ti chu. Zia tak ah thi ngei ding la hiu a ti pen hi gawtmun chiana ding ahi pua, taksa thina ding a ti ahi pua. Khrista tawh i kizopna pen kha tantha hi ding ahi. Bang ama tawh kizop lo tapote chu a tantha sek a ti kha, zia kha hi ding ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Khristian khat ki piangthak cha khat i hi, taksa dan ah um zing i hi ahi chun, Khrista tawh i kizopna um thei pua'n tin, Khrista kipat in hinna la thei puai tin, a thi a keu. Grep chu a guipi pat ah sat thâk ahi chun grep bâk ahi zing hi, hileleh a keu sek ahi, ga suang thei puai. Zia gual chu hi ding la hiu ei tina ahi. Himaleh thagau ah chun taksa thilte la that zing ua leh vang hing inlau, ga sua inlau, a tina chu hi bang ahi. Ziaziak ah chun kochuam ah Thagau Thiangtho nasepna, i taksa nopnate zawsak ah, Pathian min lopina ding leh Pathian doidan ah um thei bep ahi ti i hetmil lo ding ahi. Rom bung 8na châng 5 kipat ah i sim suknau châng 8 tiang lam kha i sim ahileh a gen chian ma ma zing a. Taksa lam doidan vang Pathian tawh kimêlmâkna ahi'n, a ti chot zing ahi. Pathian dan tawh kituakna a um puai, um le a um theilo him ahi, a ti zing ahi. Ziaziak ah chun nang leh kei tuni'n Khristian piangthak chate haw i hi tâk ziakin, khoi lam in i um em, taksa doidan in um zing em, ahiloleh Thagau Thiangtho i kipuisak em ti kha eima chi i kiat ding ahi. Thagau Thiangtho kithuapina jâl in taksa doidante haw chu i thunun thei sek uh hi bep ahi. Chuleh Khristian hindan pangai ah chun i hing thei ding uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thagau Thiangtho kithuapina panglo ah chun, kuamacha Thagau Thiangtho kithuapina panglo chun kuamacha hi Khristian hindan pangai ah hing ti a um theilo ding ahi. Ama leh ama kihambawl hen lang bang gual in pan la ziang leh le, Ama hapan jal ah khan mite hung musit intin, Thagau Thiangtho pui ahilo ahi chun, ama kipiak zawna jal ah khan a kipe zo lote hung simmaw intin, a taksa pen khan zo tho tho ding ahi tina ahi chu. Ziaziak ah chun Thagau Thiangtho in ei pui a, Thagau Thiangtho in a control ahileh chu zia taksa dante haw zosia kha zaw hintin, Khristian hinkhua pangai tak ahi ding bang tak kimang thei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Eihaw lawi, a châng châng leh a hât gual ei kilat vang a, i hât zom theilona khu bang ziak ahi diam? Thilpiak ate, pauchap ate, Bible sim ate, biakin kai ate, i hât deu phat leh, a hât lo deute chu vak i koi dan kha hung niam deu sek chu la. Zia chu khoi hung kipan? Taksa dan a hung kipan. Zia chu Thagau Thiangtho in ei pui, a pui ahilo ziak a, amau leh amau, eima leh eima kibawl i hi sek ziak hi kha sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu ahi ding ahi puai. Thagau Thiangtho thilhitheina chun taksa nopnate chu i zo un, Khristian hindan pangai tak ah chun i um thei ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia Thagau Thiangtho nasep, zia Thagau Thiangtho in taksa nopnate a control theina, a thunun theina chu khoi mun in a um em i ti leh, kochuam, Khrista taksa, Khrista a luchang ahina, eihaw a taksa bâkte pumpi khat i hinau ah chun, zia bep ah chun a um ahi. Zia lo ah chun Khristian hindan pangai tak ah hin theina um lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ephesate bung 1na hi vak sim kit leng ka nuam a. Ephesate bung 1na châng 22 tawh 23 ah chun hitin a kizik a: Aman bangkim a keng nuai ah koi in, ama chu bangkim chung ah kochuam luchang in a siam a, zia kochuam chu a taksa ahi'n, ama chu bangkim ah bangkim sungdimpa bukimna chu ahi, a ti chu. Khrista chu thil bangkim a bawl thei, bangkim a keng nuai hung koi intin, ama chu kochuam luchang ahi, kochuam chu a taksa ahi'n, ei u haw ma, kochuam i hiu chu Khrista taksa i hiu in, ama chu bangkim ah bangkim a sungdimpa chu ahi. Ama chun bangkim ah bangkim chun ei thunun intin, ei pui intin, taksa nopnate chu ei zawsak ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible i sim ahileh, Kolosate khu sim leu chin, a diak in Kolosa bung 2na sung in i sim ahileh, bang a kizik em i ti ahileh, Khristian hinkhua hoi tak ah mat theina ding dan a la gen ahi. Kolosa bung 2na sung hi hoi tak cha i sim ahileh, Khristian hinkhua hoi tak ah dik tak ah i mat theina ding dan a la kizik a. Taksa doidante haw chu zo ah, zia zaw theina Khrista taksa hetthiamna ah chun zia chu a um a. Khrista taksa ah chun hepina bukim a thilhitheina chu a um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hung sim ing ka, Kolosa bung 2na châng 6 tawh châng 7 vak sim ing ka. Kolosa bung 2 châng 6 tawh châng 7. Ziaziakchun, Khrista Jesu Lalpa chu la la pom tâk gual un ama ah um zing un. Ama ah zung kai leh lepto ah um in, zilsak ah la um gual un la ginnau chu, la ginnau ah chun det tak in um unla, kipâk thu gen zing un, a ti chu. Khrista Jesu Lalpa chu la pom tâk gual un, a kiti. Gingtute haw zosia chun Jesu Khrista chu ka Lal ahi tai, kei chung ah thunei ding, kei chung ah vaihawm ding ka ti ahi tai, tina ahi. Zia chu um sese lo in mi thugentu tamtak leh kei nangawn in le pianthakna dik tak ka nei ma chun, evangelism, chanchinpha gen ah mite kiang ka chia tak leh, testimony haw ka gen tak leh, Jesu chu ka Lal leh ka hukdampa dingin ka pom tai, ti kha ka la suang pen sek a. Chuleh midang le zia chu ka gensak sek a. Zia chu bangti, bang gual tiang ah Lal leh hukdampa ding ah pom i hi em ti kha le kihil zom le kihi diak lo in a la ki um kha sek a, khawk ma ma hi. Tuni'n Lal, nangma chung ah vaihawm ding ah, nangma hukdampa hi ta, gawtmun ah um ding lai, a thi den ding lai hukdampa hi tâk ziakin, ama chu kithununsak ah, ama chu ka lal ding, ama thu thu chia tâng ka, tina a la hi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khristian piangthak chate haw zosia chun Jesu chu a lal ding un a pom thei uh ahi. A kam mai uh hilo in maw, kam a gen git mai hilo in, lungthim ah leh hindan ah chun Jesu chu a lal ding un a pom thei uh ahi. Ziate chun taksa dante chu a zo thei uh ahi. Thagau Thiangtho in amau chun na a sêm a, taksa nopnate chu a zo thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khrista Jesu pom tapote chu a masa a poimaw chu Khrista zung kai ding ahi. I Bible châng un a gen a, Khrista zung kai dingin ei la zilsak ahi. Khrista zung kai ding, zia hi a kiti phat leh bang ahi di? Ngaidan la gen nuam e. Khrista zung kai ding i ti tak leh bang genna ahi di? Khrista luchang, kochuamte luchang chu Khrista ahi. Ei a taksa bâkte i hiu ahi chun, Khrista zung kai ding a ti chu kochuam ah kiphu det ding, kochuam ah det tak ah Khrista um ding a ti nai chu. Khrista zung kai ding ti ti ding, a Khrista la kimu phat talo, ama la tho, khawvel ah a la leng a, ei tan dingin a thi vui liam in a um a, a tho kit a, van lam a lâk tawh a um ta. Khrista chu bangti zung kai di? Khenkhatte chun Bible ha sim a sim mai di, pauchap chap mai di, Pathian thu gen ding, thilpha bawl ding a sia um puai. Hilele a dik tak ah chu Khrista zung kai a ti chu kochuam ah zung kai a tina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kochuam ah Khrista zung kai la nop ahi chun kochuam kha zung kai ding tina ahi. A ziak chu kochuam luchang chu Khrista ahi, eihaw a taksa bâkte chu i hiu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ama ah zung kai leh lepto ah um in, Jesu Khrista zung kai leh lepto ah um in gingtute chu thuk tak ah Khrista zung kai ah lepto ah i um ding chu a poimaw ma ma zing ahi. Khrista tawh i kizopna pen chu bang i ti di? Hiti hi a vak kizop mai mai hilo ding. Khau i vak zop mai mai a, hapi bawl i kitol zing thei gual khu ahilo ding ahi chu. Khrista i kizopna pen kha, a kizop i ti tak leh khau kizop thaw kha hilo ding, zung kai a ti pen kha poimaw ma ma zing ahi, zia kha i hetkhial lo ding ahi. Mi tamtakte'n zia hekhial u, a meaning tak helo in Khrista zung kai ti chu hoisak a sa zing. Hile khoi a bangti zung kai ding, bang gual a hem Khrista zung kai ti kha le buai mi tampi um. Ahiloleh Khrista tawh kizop i ti tak leh a sut det det lote'n chu bang a le kigel lo, thupi kisa zing hile i sut det det ahileh a kizop tawh a kizung kai chu khoi a det zaw di? Maw, a kizop thaw mai sâng ah chu a gui kizop lo ah a chia thangpa kha to zaw sek ahi. Kuama chapate haw'n khau va chawk, ka khau chawk hi a tanna a um pua, a kizop lo ziak ahi, to pua khan e, tan bang in ka tin zop leng to deu in a ti kuama um ngailo ahi chu maleh. Ziak a chun Khrista zung kai a poimaw ma ma zing, a kizop mai mai ahilo ding, zung kai hi ding. A ziak chu thepna leh haksatna tampi tuakna lai dingte i hiu ahi. Khristian piangthak chate, vangam i tun masang un kumtuang lopina lampi zuan ah i chia zing lai u hin haksatna tampi tuak ding umna lai ahi. Ziaziak ah chun Khrista chu det tak zung kai ngai ahi ti kha hetmil lo ding ahi. I Bible châng simna chun zilsak ah la umna gual un la ginnau ah chun det tak in um unla, a ti. La ginnau chun det tak in um unla. Thing, example dingin, etsakna dingin thing haw hin a zung a khaw thuk chan ua chun bang a mu vem i ti leh, amau hin theina ding ah nutrition a ti ua sapte'n maw, amau a chawmtu ding hoi a mu ua, a hing hoi u, a ga pha, huina mut le le a mawk puk lo ahi, ti kha i het uh ahi. a zung kai thuk lote chu hui'n a mut leh le a kizung kal pai pai thei ahi ti kha i het uh ahi. Ziak ah chun nang leh kei tuni kumtuang lopina zuan ah i chia zing lai ah, ei sunop phak thei taksa nopnate haw, i chia lai lampi ei la dâl ziang thei, kalsuan zom theilo ah um theina tampi tak mai Setan in thâng a la kamnate haw i awk lona ding leh i pûk lona ding ah chun, thepnate haw mut lum let ah i um lona ding ah chun, Khrista zung kai chu a poimaw ma ma zing ahi. I gen gual in thingte haw a zung a kai thuk, a khaw thuk chan ah det, amau â ding ah pha, vitaminte haw mu ahi gual u chun, Khristian, ei u gingtute haw hin Khrista tawh, Khrista taksa chu thuk tak ah i lut ah, Pathian thu zilsakna chu det tak ah i pang thei ahi chun, det ding i hiu tina hi mai ahi. Bible in hitin ei gen piak a, vak simna lai hitin, Hebrai bung 13na châng 9na chun hitin a kizik a, ken hung sim ing ka. Thuhilna jat chuam taphot zui ziang kiu in, nêk leh dawn thu a zuite â ding le phachuam lo haw hi ngaisak kiu in, lungthim hi vang kidoisakna sukhât ah um sek ahi, a ti chu. Thuhilna jat chuam taphot zui ziang kiu in, Bible tawh kituak lo ah zilsakna a tam tai. Zui ding ah kilawm ma ma ziang, oi, ahi tuak na e, a kilawm na e, zia chu ahi na e i ti ding a tam talo tai zilsakna. Khawvel ah hin zilsakna tam talo tai. Thuhilna jat chuam taphot zui ziang kiu in, ei ti ahi. Hi ban ah chun, nêk leh dawn thu a zuite â ding phachuam lo haw hi ngaisak kiu in, ei ti. Thil khenkhat, a lêk lam ah i nêk leh khuti, a bul lam ah i nêk leh khuti ti haw bang le bei lo ai chu ma, khawvel chu. Gancha le zia chu zia gual ah chu i tha i nêk leh khuti, a zia tak chu i nêk leh khuti kha ti ti a bei puai ma. A phachuam lo, a ti i Bible in. A bang chu lam chu i gen ut ahi pua. Thuhilna jat chuam taphot zui ziang kiu in, ei gingtute'n i kinei i het dingin doi um ma ma zing ahi. Khrista zung kai le hin, ziate haw chu zui ziang lo ding ihi ti a kichian ahi. Dingdet theina leh ginna khangna ding chu Pathian hepina i donna bep in a um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khristian khat la hi ah, la ginna la dingdet ah, la khanna ding chu khoi in a um em? Pathian hepina i donna bep in a um ahi ti kha i hetmil lo. Khristian kumtuang lopina lampi zot zing lai ah, kochuam i phatchuamna a pathumna i genna, Thagau Thiangtho kithuapina, Thagau Thiangtho panpina, taksa nopnate zo ah Pathian doidan hing thei bepte i hi ti kha i hetmil lo hial ding ahi. I Bible in ei gen a, ginna chu hetna ziakin hung um ahi, Rom bung 10 châng 17na kha ma. Pathian thu zilsakna i het zing ah, Pathian thu zilsaknate i ngaithâk zing uh ahi chun ginna chun khang in, thepna i tite haw leh ze-etna i tite haw kha zo ding i hiu ahi, hâtna nei ding i hiu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, Khrista taksa umna ah chun Thagau Thiangtho zilsakna, thilhitheina leh a poimawte haw zosia ti chu Khristian hinkhua ding a poimawte haw zosia chu a um ahi. A vêl in hung gen ing ka. Khrista taksa umna ah chun Thagau Thiangtho zilsakna, Thagau Thiangtho thilhitheina leh Khristian hinkhua i khanna ding a poimawte haw zosia chu a um ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. A bang chu hitaleh, khawk ma ma khat chu, Kolosa khua kochuamte lak ah chun zilsakna diklo, khawvel pilna thute, dan thute, manglam ti chu vision ma, thute haw hi, chuleh kingainiamna diklo le umna lai ahi. Ziate haw chu leh bangmalo kithepnate haw chu a la pom thei pawl a la um lai zang ahiu ahi. Ziate haw zilsakna chu i Bible in a la gen ahi. Ziate haw chu i taksa doidan maw, i taksa nopnate haw ah thunun zaw ding gual hilo ahi. Thunun thei umlo ahi. A châng châng leh bang i ti di, khawvel pilna zilsakna thiam tak mai mi a tam hila. YouTube vel bang khu sermon, Pathian thugen haw i ngai ahileh, pau leh ham a le thiam ma ma zing, Bible ah Greek a Hebrai a ti gen zia zia zing thei mi tampi um tho ahi chu ma. Khawvel pilna ah le mi pui mang thei, dan thute haw le, zia gual ah chu la um leh, zia gual chu hi ding, zia gual chu la um leh piangthak hilo lai, piangthak vangam kai lo ding lai, kizilsakna tampi um tho ahi. Ahiloleh, dan thute haw bep gen lo, mang lam, maw, vision ah, zia chu ka vision ah ka mu ahi, zia chu ka het ahi, ti dan ah maw, a hung hilo tak leh lah, a kikhel hi zel zing mi tampi um ahi dan i Bible in le i mu ahi. Paul in bang gual in a la gen em vak ngaithai tin, zia vak sim khawm leng ka nuam sese a, sim thei tin. Kolosa bung 2-na châng 8-na hi vak sim khawm le hin ka nuam a. Kolosa bung 2-na châng 8-na. Zia hi khawvel pilna chiate haw vauhilna a zik ahi. Khawvel pilna mangcha mi pui mang theinate haw kipat ah kivenbitna ding leh zia gual bawl mite vauhilna ding ah chun hitin a la zik ahi. Kolosa bung 2 châng 8 sim khawm tiu le, Chingthei tau in, chutilo chun kuale Khrista thu lo gual in, mihingte thugosia leh khawvel thubulte gual in, a thupilteu leh thepna mai mai un gâl lâk in hun la kha nau, a ti. Khawvel pilna ah thugente haw kipat kivenna dingin zia gual chun ei la genpiak ahi. Bung 2-na ma ma châng 16 tawh 17 vak sim khawm kit i ti ve, 16 tawh 17. Chutichun, nêk thu leh dawn thu a hem, kût ni thu a hem, thathak thu a hem, Sabbath thu a hem in kuama'n hun dem da tau hen. Zia haw chu thil hung tung dingte lim ahi, a tak vang chu Khrista ahi. Zia hi Judate dan zui ah vangam kai ding ahi tite zilsakna kipat vauhilna ei i kêkbitna dingin ei la zilsak ahi. Ka gen kha la maw, Kolosa bung 2-na hin Khristian hinkhua tak matna ding a la kizik ahi ka ti kha. Khat vak sim kitna lai ti, zia hi ginna vision a kingate haw vauhilna a la zik kitna lai a, châng 18-na vak sim kawm kit ti ve, sim tiu le. Kuama'n amau doi lam thu bep ah i ngainiam leh vansawlchâkte piakna la kipâkman uh hun lâkpiak kiu hen. A thil muteu chu pansan in a taksa lam lungthim ua kisa thei in, a ti. A nuai kha le chu vak sim khawm ngal ngal ti ve, 19 le. Luchang ah chun taksa bâk chuam chuam kizom khawm leh kipetua in, Pathian ah chun a khanglian zel uh ahi, ti. Hi tak ahi, kingainiamna diklote ahiloleh vision, lungthim ah ngaituana mai chite haw â ding ah, ziate haw lak ah chu kivauhilna dingin a la zik kit ahi ti i mu thei uh ahi. Khristian piangthak tate haw hin khawvel thil manlo maite sâng ah chun Khrista zilsakna chu i del ding uh, i ngaikhawk ding uh ahi ti ei zilsak nopna ahi. Khrista zilsakna chu khoi in a um em leh, mun dang in a um pua, kochuam ah a um ahi, kochuam bep in a um hi. Taksa nopnate zaw theina chu Lalpa zilsakna bep ah chun a um a, ziate chu kochuam ah thuk tak ah zung i kainau, i khawnau ah chun a um thei bep ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dam tak mai in Kolosa kochuam ah mithiangthote lak ah chun zilsakna diklo pom pawl a la um khau a, ziate haw chu phatchuamna umlo a hung hi tau ahi ti i Bible in ei gen ahi. Lalpa chun ginna a nga talo ahi ti a kizom i mu ahi maw le. Kolosa bung 2 châng 19 i simnau khan, luchang ah chun taksa bâk chuam chuam kizom leh kipetua in Pathian ah chun a khanglian zel uh ahi, a ti. Zia hi mi tam tak maite chun zia chu tudet lo in, zia chu kinga talo in a um sek uh ahi. A luchang i luchang a kipat ah hin chawm in i um u. Zia chun chawmna kipat ah chun Khristian hinkhua dam thei tak ah i mang thei ding uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lalpa'n Thagau Thiangtho thilhitheina chu ei pia. Tichun, taksa utnate chu sutawm in Khristian hinkhua dam thei tak in i mang thei ding uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khrista taksa umna ah chun Thagau Thiangtho thilhitheina chu um a, tichun taksa utnate chu zo in Khristian hinkhua dik tak chu i mang thei pat ding uh ahi. Kochuam ah i phatchuampiteu a pathumna chu, kochuam ah chun Thagau Thiangtho thilhitheina jal in i taksa nopnate i zo thei uh ahi. Kochuam ah um ah, Khrista zung kai ah, zung det tak khawh ah, zilsakna dik leh diklo khen thiam ah, kumtuang lopina mun zuan ah i chia zing lai ah pûk mai lo ah, lamzang tak ah i chia theina ding un Khrista zung kaina det tak a nei in, taksa nopnate zo ah Thagau Thiangtho kipuisak thei dingin a thu tawmchai genteu chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i chan chun, kipak e.